Bifhár eru pínu lítil hár sem eru á frumum. Á frum dýrum sumum eru bifhár, pínu lítil hár sem eru hérna allar hringin. Það ekki að tekna voga mörg. Þau eru náttúrulega ekki í lausu lofti, það bara ég að flýta mér að tekna. Og þau hreyfast og þannig getur dýrið synt. Sumar frumur í líkamanum með okkur eru með bifhár, eins og í hálsinum. Og þá liggja frumurnar svona, hlið við hlið, innan á hálsinum og það eru bifhár hérna og þau hreyfast og þannig hreyfast óhreinindi út. Þannig að þetta er svona megin notkunnin á bifhárum.